Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nazala. Utawi iki bab nerangno kawitane ayat to kawitane wahyu nazala kang tumurun apa wahyu to apa surat. Ukhtulifat dan khilafna apa fi awwalima. Ukhtulifat dan khilafna apa fi awwalima ing dalam kawitane perkara nazala kang tumurun apa mam Al-Qur'an sang Qur'an ala aqwali ning atase pira-pira pendapat. Al-qaulul awal dari pendapat sing pertama bahwa dari al-qaulul awal itu as-sahihu sing sahih. Utawi awalu manazala iku iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa hadza utawi iki iku sabitun tetep bener iki. Wa hadza utawi iki iku sabitun tetep fi sahihaini ing dalam Bukhari Muslim wa imalan liyane Bukhari Muslim. Fa'an Aisyah tamangko katritana sange Aisyah radhiyallahu anha qalat satamne Sayyidah Aisyah iku qalat dawuh sapa Sayyidah Aisyah dawuh awwalu ma budiya bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi ar-ru'ya as-shalihah. Awwalu ma te kawitane perkara budiya kang den kawiti bi iklan masapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal wahyi sange wahyu iku ar-ru'ya pengimpen as-shalihata ing awwalu ma budiya bi ar-ru'ya pengimpen as-shalihatu kang shalihah kang apik pengimpen finomi ing dalam sare. Fakana mengkono apa sa'an niku layara utawa fakana mengkono sapa kanjeng Nabi layara rangipi sapa Nabi ru'yan ing pengimpen ila jaat kecuali teko apa ar-ru'ya misla falaki subhi khali persis kaya jumlorote subuh utawa padange subuh. Semua kutiba mengkono di senengno ilahi maring Nabi apa al-khalau penyepi. Wa kana lan ana sapa Nabi yaklu nyepi sapa Nabi biwiri khira ana ing buwa khira atau biwiri khira ing kelaw ana ing buwa khira. Fayatahannasu mongko ibadah sapa Nabi fihi fil khira. Wa ti atahannasu atabudu iku ibadah Allah ya ing pira-pira wengi dawatil adati kang duweni hitungan. Dawatil adati kang duweni hitungan. Qabla ayan si asdin ngento bali sapa Nabi ila ahli maring keluargane Nabi wa yatazawwaja lan sanggu sapa Nabi lidzalika tahannus. Sumayarji amkono dibali sapa Nabi. Ning sampeyan waca rofa ya kena nasabe kena rofa berarti gawe istinaf na atap ya atap teng ayan sian. Bali ila Khadijah tamane Khadijah fa yatazawwaju mongko sanggu sapa Nabi limis dira maring padane iki. Limisya limisli dalika layali hatta ja'asi katabahu ing Nabi apa al-haqqu kebenaran. Haqqu manane wahyu wa khalite Nabi biwiri khira ila nang khira. Baca amko teko ing Nabi sapa al-malaku malaikat faqala mongko dawuh sapa al-malak ikra. Qala dawuh sapa Nabi ma ana biqoriin ma ana ora ana sapa ingsun iku biqoriin lan wong sing samaca qol fa akhadani. Mongko nyekeli sapa malak ning ingsun faqatta mongko ngrungkepi sapa malak ning ingsun. Hatta balago sigo numekakno sapa malak mini ingsun al-jahda ing kangelan. Wonten sing maca al-jahda ing kerepotan. Suma arsala mongko nuli nglepas sapa malak ning ingsun faqala ikra qala ma ana biqoriin. Fa aku mongko ngalap sapa malak ning ingsun faqaton. Mongko ngrekepi sapa malak ning ingsun asaniyata ing ambal sing kedua hatta balago. Sigo numekakno sapa malaikat mini sing ingsun al-jahda ing kerepotan. Wonten kiai sing maca hatta balago sigo tumeka mini saing sun apa aljadu kerepotan sami iki. Suma arsalani mongko nuli nglepas sapa malaikat ning ingsun faqala ikra faqala ma ana biqoriin. Fa qadani faqatani asalisa suma arsalani faqala ikra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq ikra wa rabbukal akram. Wa fi ba'd riwayat lan itu tetep ing sebagian beberapa riwayat hatta balagha ma lam ya'lam. Al hadits bituli Aitam mimil hadis bituli tegese nyempurna sira al hadis saya hadis bitulihi kelawan dawane hadis. Al qaulu tsani utai pendapat sing kaping pindho. Pendapat sing kedua ngene awalu manazala iku ya ayyuhal muddatsir. Ngene iku ya ayyuhal muddatsir. Pakot rawa mongko teman-teman riwanto sapa Syekhoni Bukhari Muslim an Abi Salam bin Abdurrahman qol sa'al tu Jabir bin Abdullah ayul Qur'ani unzila qablu qala ya ayyuhal muddatsir qultu aw iqra bismi rabbik qala uhadditsukum. Nyeritakno hadis sing sungguh sira kabeh mahaddatsana Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni jawartu hira. Ini sak temene ingsun jawartu iku manggon ingsun hira ana ing hira falamma qadaitu. Monggo semangsane nyelesekno ingsun jiwari ing nyepi ingsun to manggon ingsun nazal tu mongko medun ingsun. Fastabton tu mongko mengisor ingsun. Manane dadi batonahu napa niku. Medun ingsun ngeduni alwadia ing jurang.
Fanazor tu mengkoni ngali ingsun amami ing arah ngarep ingsun wa khalfi lan arah yuri ingsun wa an yamini wa shimali lan sanging arah kanan lan arah wetan arah kiwa. Sumanazor tu mengkono li ningali ingsun ila sama maring langit faidan mengkono nalika nazar dua utawi langit utawa dua utiman fis sama yakni Jibril. Fa akhadatni mongko ngalap ning ingsun apa ratfatun kekagetan fa ataitu Khadijah fa amarat hum fa ataitu mongko nekane ingsun Khadijah teng Khadijah fa amartu mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah sa bismillah ahli sampai ngaji nahwu wis sampai goblok wis fa amartu mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah bismillah ahli fatas saruni mongko napa ngemuli sapa Khadijah wa bismillah line ingsun panjal wa ya ilal mutakhir empang. Iki mun bener iki. Kula terangaken nggih kula terangno nahwu sekedhap. Dados dalam bahasa Arab itu normale itu ya Khadijatu zammilini napa? Zammilini kados normale kan ya Zainabu idribi napa? Unsuri. Kalau kalian malih normale nak kitab pada muannas kan napa? Unsuri napa idribi kumi kuni kan. Tapi dalam bahasa Arab itu istimalnya tidak mesti seperti itu. Khadijah itu istri. Kalau istri itu namanya ahlun napa? Ahlun. Sehingga di semua riwayat itu memang Nabi ketika ketakutan itu dawuh teng Khadijah wahdah. Padahal hanya siapa? Khadijah wahdah. Itu dawuh zamiluni pakai khitab jamak ghaib apa jamak mudzakkar. Semua riwayat seperti kalimatnya zammiluni zammil. Padahal mukhatabnya hanya satu Khadijah. Apa? Satu Khadijah. Itu cara mentakwil apa? Khadijah satu orang, satu istri itu disebut ahlun. Ahlun itu keluarga. Sehingga dengan atas nama ahlu sah dikatakan apa? Jamak. Jadi zammiluni atau di sini diredaksikan apa fa amartuhum napa fa ataitu Khadijah fa amartuhum. Normalnya kan fa amar tuha, tapi di sini napa fa amartuhum. Jadi itu sah dalam istimalul arab napa istimalul arab. Jadi tidak sah cara nahwu tapi sah secara istimalul arab. Makanya di semua riwayat Nabi nak ndongakno mayit wedok ya umma firlahu wa afi wa fan. Tapi ora usah mbok tiru, darane reso bahasa Arab. Ya kadang ya repot. Ngene kula wedi wong goblok, ora nang pinter. Ajane ta dadi mayit wedok lah, iku ajane sallallahu firlahu wa afi wa fan. Itu masyhur ning kalangan ulama. Tapi ra masyhur kalangan sing latihan dadi ulama karena itu memang nah ulama latihan mesti itu masalah. Dan sing wis profesional itu enggak masalah karena mayit itu bismi syakhsi. Saya ulang lagi, mayit itu bismi syakhsi itu bisa jadi Allah maghfir lahu aili hadzas syakhsi. Terus saksun itu yasmalu zakar wal unsa. Jadi bulatnya apa? Mayit itu jenis saksun apa? Lah saksun itu bisa untuk lelaki, bisa untuk perempuan atau pakai man. Mayit itu kan man itu bisa lelaki, bisa perempuan, bisa mufrad, bisa jamak, bisa tasniyah. Sebab itu di Quran itu biasa seperti itu zigzag. Misalnya innal ladzina amanu pakai apa? Dhamir jamak mudzakkar. Terus walladzina innal ladzina amanu walladzina hadu. Terus wanasara. Terus wasofiin man amana kan pakai mufrad ghaib man amana. Terus wa amila sholihan masih pakai mufrad ghaib tapi setelah itu falahum. Jadi harusnya kan cara kowe ngelatihan jadi wong alim kan man amanu wa amilu terus falahum, tapi itu enggak man amana mufrad ghaib wa amila mufrad ghaib terus falahum. Apa? Itu cara analisis gimana ketika amana itu di jalalan kan ada. Akhirnya roh ya banyak atau moco atau moco berlali biasa. Itu di jalalan sama siapa takbirnya? Ru'iyah fi amana lafduman wa fi falahum makna. Biasanya gitu di semua tafsir itu. Di semua tafsir mesti keterangannya seperti ini. Ru'iyah dan rekso fi amana ing dalam lafat amana apa lafduman lafate man. Nah, kalau lafat man secara lafat mufrad
Muzakkar. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yakul khairon aw liyasmut fal yukrim jaruhu. Itu man amanah siapa saja apa satu orang? Siapa saja. Tapi domirnya pakai mufrad ghaib karena man itu bisa mufrad, mudzakkar, tasniyah, jama'. Tapi terusannya ayat falahum ajruhum. Apa? Falahum bukan falahu ajruhu karena apa? Secara makna man itu jama'. Makanya ketika lafadz man diredaksikan jama' itu namanya apa? Riayatul makna. Ketika diredaksikan mufrad ghaib riayatul lafzi. Paham ya? Dan itu di Quran dizigzag seperti itu. Misalnya masalah riba, waman ada fayan taqlimu wahu nih. Waman ada. Tapi sebelumnya wadaru ma baqiya minar riba. Itu sebelumnya mufrad apa kitabnya ke jama'. Sebenarnya ngaji nahwu sing khatam. So lagi latihan ngaji nahwu sono kiai mayite wedok menumafir laru ora iso ngaji. Iku malah sing wis ngliwati ngaji. Jadi kemungkinane loro banget alime atau banget bodhone iku tok. Dadi nek ana mayit wedok didongakno mafir lahu wa afi wa kemungkinane banget alime wis ngliwati hahu tadi. Ya ana sing mudin saking ora tau ngajine berhubung ning bukune ku ha mek ku diwaca maghfir lahu ha. Wa afihi ha. Wa aku anhu. Karo dene sing nyetak kurang penggawean dadi. Akhire ha hu ha jelas. Ajane ku sing muni hu iku kemungkinane loro tok. Kayak wong jadab, wong sholat saenake kemungkinane loro, banget gobloke, utawa banget brontone pangeran nganti ra terkontrol secara fikih. Kemungkinane loro tok ya. Nah agak goblok ya jadab wis iku tok. Lah apike husnudzon ae, anggap ae sing salate rapati pas iku jadab. Ya husnudzon tapi rada maksa, mergo raine ra meyakinkan. Kok nak jadab ono haibah, ono napa? Oh nanti orang sholat itu rapati bener, cara fikih rapati. Tapi haibah luar biasa. Ya jadab tenan. Bareng rano haibah wibawa ono napa? Ono aurane lah napa? Wah nanti orang sholat, itu saya naik dewi. Ono haibah ya, banyak jadab tenan. Ono sing ora ono haibah blas, dibeli goblok tenan kemungkinane loro. Tapi nak pantes santri mriki kan yo faktor itu jadab jadi keren, apa? Nabi nanti sholat, ujug-ujug mlaku mengarep. Itu cara fikih mboten sah, mergo ana wasbah, ana napa? Wasbah itu mencolot. Kan yang membatalkan sholat itu dua dalam gerakan, 3 kali berturut-turut atau satu tapi fahisah kayak mencolot. Nabi pernah sholat ujug-ujug mencolot mengarep. Terus setelah itu lama-lama ujug-ujug mundur mendadak. Masyhur di riwayat. Aku muni masyhur ben kowe kaya-kaya wis pinter, masyhur terkenal. Terkenal orang krungu ya kebangetan. Setelah sholat beliau ngendikan saya tidak pernah sholat di kasuf Allah. Di kasuf itu dibuka hijabnya kayak sholat ini. Jadi di kasuf itu apa? Dibuka apa? Hijab. Terus saya melihat surga. Saya spontan ingin masuk, tapi saya ingat karena masih di dunia. Dan saat tadi spontan melihat neraka, kata Nabi saya kaget kemudian mundur. Artinya apa? Kemungkinan seperti itu tuh ada, tapi bagi yang kasuf. Tentu Nabi nggak boleh dibahasakan jadab itu kasuf apa? Nah untuk warasatul anbiya mungkin jadab. Nah gue kaget banget. Di tengah sholat tuh ada bom. Utawa eling utange. Utawa tengah sholat neng omah krungu bojone banting piring mergo orang bro. Gak jadab. Tapi itu justru sah. Mergo kaget itu ora ikhtiari, no? Jadi kemungkinan saya itu telu kasuf, jadab, kaget. Mergo kaget itu ora apa? Ora ikhtiar. Kayak milih ndi. Terus kemungkinan keempat goblok lha iku. Tapi kan kita diajarkan husnudzon. Jadi anggap baik kabeh wis sah. Ya maksa, husnudzon iku potongan ya maksa. Ya tak wari bahasa Arab ya. Karena saya itu risau juga. Saya ini termasuk, saya itu pernah punya takriran tentang alfiyah. Sehingga saya tahu banyak tentang bahasa Arab. Tapi problem di Indonesia itu biasanya hanya belajar nahwu, tidak belajar istiqmalul arab. Kenapa? Tidak belajar nahwu itu ya baik, tapi tetap kita menghormati istiqmalul arab. Ya kayak ning adat habaib lah. Itu kalau satu orang pun kan dibilang antum, kenapa? Padahal satu orang harusnya kan anta.
Tapi istimalul Arab sering seperti itu. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang, satu orang itu dianggap banyak orang. Saking hormatnya, satu orang dianggap, sehingga tidak dibahasakan anta tapi antum. Dan itu orang Arab ya kadang gitu. Kadang satu orang bilang nahnu, bukan anak tapi nahnu. Itu istimal. Tapi secara nahwu kan satu ya anta, kalau dua antuma, kalau kalian banyak antum. Itu cukup lah untuk guru ibtidak tanawi lah dan itu. Tapi kalau untuk dokter profesor itu nggak boleh, harus boleh antum. Nah, tapi problemnya misalnya ngelatih cah cilik terus antum nganggo sapa ya? Nganggo sapa ya Pak? Bebas kan yo repot tak mulang cah cilik. Tetep akhirnya ya ana anta, ana antuma, ana antum. Tapi kan nak cilike ilang pintere wis dhuwur ya dibebasno meneh. Dong to niki. Ya radong iku bangetan. Ya Quran ya begitu. Jadi apa? Di Quran itu ada ketika Nabi Musa dan Harun itu orang berapa coba? Jawab. Musa dan Harun itu berapa? Dua kan? Di Quran itu pernah diredaksikan dua kali. Inna Rasulah Rabbik pakai tasniyah berarti normal kan? Rasulah Rabbik. Ada redaksinya mufrad kan alif. Inna Rasulur Rabbik. Jadi tidak pakai alif tapi mufrad. Nah, itu kemungkinannya. Lho roh tenan tar eling tar sing tau hafid. Kan Musa dan Harun redaksinya kan dua kali. Ono sing napa? Rasulah Rabbik normal kan? Ada ya? Rasulur Rabbik pakai apa? Mufrad. Nah, itu takwilannya itu kalau pakai mufrad kemudiannya satu masdar itu bilafdin wahid apa? Lafdan itu jadi jaa rajulun adlun, jaa rajulani ya adlun, jaa rijalun ya adlun. Itu jenis wana atu bimasdarin katiro faltazamul ifroda wa tasiro. Anak kula jenenge tasbihan. Niku lanang wedok tak jenakno tasbihan. Mergo nak muannas kanggo masdar iku bebas. Kok malah ngaji nahwu. Lha pancen syaratnya dadi mufasir iso nahwu bocah ora karo-karuan. Wong fasir kok nasrib ora iso bangkune. Jadi kita latih. Memang syaratnya mufasir secara dasar itu harus pinter nahwu, sorok, balaghah. Syukur-syukur muka sapa. Nah ora ya ora usah pokoke ya wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifroda wa tasbih. Mangane kula ada anak iku jenenge tasbihan nggih mboten usah tak keita mergo napa? Masdar. Masdar itu mau jaat Zainabu yo adlun, jaat Zainabani yo adlun, jaat Zainabatun yo adlun karena pakai apa? Masdar. Jadi ada ulama yang mengatakan kalau sudah masdar itu bebas. Karena masdar itu aslul mustaqot sehingga agak kena intervensi. Ada yang ulama milih menyesuaikan, tapi rata-rata enggak. Nah, kalau Rasul itu pakai status masdar, itu Musa dan Harun pun tetap mufrad. Makanya di Quran diredaksikan dua kali, ada yang Rasulullah Rabbik, ada yang Rasulullah. Dong ya. Lah Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi ku dawuh teng Khadijah 1. Tapi Khadijah 1 itu namanya apa? Istri ya, Pak? Oh, tak wari bareng ngaji iki pinter tenan, wis keren kok, keren. Keren. Untuk baru kayak buyut-buyut. Padha iki sepuh lho. Lah ora sepuh ya wong dhisik ku Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Mahfud termasuk ngajine Mbah Saleh Darat. Mbah Saleh Darat ngajine nang kene ora sepuh. Terus warise ngene isine waris. Dadi padha iki padha sepuh tenan. Ya Khadijah ku perempuan apa enggak? Perempuan kan? Satu orang apa dua? Satu, tapi garwane Kanjeng. Nah atas nama garwa jenenge Ahlun apa? Sama, Nabi Musa ketika jalan-jalan mau ke Mesir itu sama istrinya tok apa sama orang banyak? Istrinya tok apa? Nah istrinya tok oleh Quran enggak diredaksikan istri tapi Ahlun. Makanya izqala li ahlihim kusu, ora kusi tapi kusu. Mergo dihitung Ahlun. Dong ya. Terus saya pinter to. Kan aku pengen roh padanane ya. Khadijah didhawuhi Nabi zammiluni. Iku padha karo Nabi Musa dawuh garwane apa? Kusu napa? Izqala li ahlihim kusu. Andai kan dipisah-pisahkan. Izqala nalikane dawuh sapa Musa li ahli maring garwane Musa. Satu orang kan perempuan, tapi itu ahlun. Makanya redaksinya kusu, no? Nah, terus seterusnya ini atikum, ono sing saatikum kan itu ada beberapa redaksi, ono sing saatikum, ono sing ini atikum. Oh, bukan atiki tapi
atikum mergo dihitung ahlu padahal itu satu perempuan. Lha kowe nak naku ngene iku wis ngliwati goblok maksudnya wis dhuwur mak. Lagi nak latihan naku yo ini atiki napa? Gue latihan ya. Misalnya kowe ngitopi cawe wedok sitok kan ya Zainabu ini atiki. Ya kan? Kusi kan. Iku latihan naku. Cukup gue guru tidak ya. Tapi kok nak wis doktor utawa setingkat doktor itu wis bebas. Lan ana wong kliru kemungkinan lho banget goblok e. Atau banget pinter. Jadi ana cawe wedok sitok ya Zainabu kumu berarti kemungkinane loro. Banget goblok e. Atau banget pinter. Kemungkinan telu tepaan. Tepaan ya ora alasane pokoke omong wae. Enggak sampean punya khazanah. Jangan sampai khazanah Quran itu hilang. Jangan karena kita belajar nahwu terus roh ya Zainabu ya Fatimatu kumu itu gak roh. Piye ya Zainabu pitope muannas mufrad kok apa? Kumu itu dalile ndi? Ya dalile ya itqala li ahlihim kutu malah ora dalile bocah. Kowe sing goblok malah nuntut dalil bocah ora karo-karuan. Ya dadi ana nahwu ana istimalul arab no. Ana nahwu ana napa? Istimalul arab. Jadi ya saatikum padahal ya sama seperti yang asal habaib satu orang disebut apa? Antum. Itu istimalul Arab. Jadi memang orang Arab kalau hormat sama seseorang itu satu orang dihitung orang banyak. Makanya di Quran juga banyak seperti itu. Kadzabat Samudul Mursalin. Kadzabat Adunil Mursalin. Sekarang yang diutus ke kaum Ad itu satu rasul atau banyak rasul? Satu rasul. Tapi redaksinya kadzabat Adunil Mursalin kono ilmune mergo fa inna man kadzdzaba rasulan wahidan fa ka'annama kadzdzabal jami. Karena mendustakan satu rasul sama dengan mendustakan semua rasul. Padahal yang diutus ke kaum Ad hanya satu. Nah ning kaum Ad Hud. Nah ning kaum Samud Saleh. Rada pinter lagi semaju. Ayo tapi redaksi ini kadzabat Adunil Mursalin kadzabat Samudul Mursalin. Untuk protes ini gimana? Apa askalat hadil ayat fa inna man ursila ila gudru rasulun wahid limada dijamakno. Sing kita kalau tak kamu limada. Itu ana ilmune. Aku yakin Hamdani Raya lagi saiki yo. Apa wis suwe? Lumayan. Oh. Nah, rawe suwe ya maju gitu. Itu adat, itu istimalul Arab. Jadi kalau hormat satu orang itu diperlakukan banyak orang, sehingga kaum Ad yang mendustakan satu rasul diredaksikan apa? Kadzabat Adunil Mursalin apa Samudul Mursalin. Padahal yang didustakan satu rasul. Itu kan benar-benar rasul. Ya kira-kira gini lah. Orang tidak percaya Mbah Mun itu dianggap tidak percaya semua kiai. Karena memang benar-benar kiai. Kalau nggak percaya Hamdani kan ya Hamdani dok gitu. Karena buatnya ya satu orang. Betul. Orang nggak percaya Mbak Arwani mesti dianggap nggak percaya semua. Ya, karena dianggap mewakili semua satu figur tapi dianggap mewakili semua. Ya, kan wong ngrosok. Wong ora percaya Mbak Arwani, ora percaya Mbak mesti dianggap ora percaya semua cek. Tidak ora percaya Kang Ali, Hamdani, ya ora percaya wong iku. Mesti karena buatnya masih personal apa? Buatnya masih personal. Dong. Tapi kalau buatnya besar, itu mesti nggak percaya kiai itu dianggap nggak percaya semua kiai karena mewakili buat besar. Kemudian kan zaud, makanya disebut la ilma liman la dzaqala. Orang yang enggak punya zaud ora usah juara bakat jadi wong alim karena enggak punya zaud. Dong ya. Malah ngaji nahwu. Ya pancen syarat wong alim kudu iso nahwu. Cuma terjemah. Terjemah komentar. Terjemah ra iso repot. Tapi nak ulama salah ora pantes. Nang balik pantes wong ora ulama wae. Betul, berarti nopo. Orang ulama kok keliru kok geger. Ya biasa wae wong ngene. Banyak adone salah, banyak macane ra akeh. Nek ulama kok salah kebangetan. Cuma ana salah blas yo keliru. Ora nabi kok ora oleh salah. Lucu-lucunan apa? Jadi kalau nak maca kitab yo tak awur ae. Ben salah ra.
Entah awur tetap salah sisi. Hamdani hati-hati tetap akeh. Jadi itu karek buat. Wong supir profesional ngawur lagi aja selamat. Tapi wong latihan hati-hati lah tetap nyerempet. Jadi wong alim pun mau kita mesti ngawur. Ngawur itu cek aman, loh. Tapi hati-hati nih wong ra level itu. Tak noleh maksud. Dia niki nak bener saking apa nak salah saking. Wis wis entek noleh hati-hati tetep salah. Mungkin orang kurang berarti, no? Kafe kono. Oh iya mau no berarti, no berarti orang level itu. Tapi nak level ya mau dibutuh ngawur ya tetep. Tapi rasa ngawur sih. Ya jadi ya fa'ate itu Khadijah fa'amar tuhum, yaitu rujuknya tetap teng Khadijah. Kenapa rujuknya jamak? Karena bismil ahli ya Pak. Khadijah itu ahlun. Kalau ahlun berarti berstatus jamak. Soalnya latihan sesiap pinter deh. Dong ya. Alhamdulillah. Ngalim. Lakinil ulama tetapi nek biro-biro ulama iku aja. Ngono sing maca lakin cek lakinan lah maca lakinal ulama lakinil ulama tetapi nek biro-biro ulama iku aja. Iku padha jawab sapa ulama an hada ta'arudi sami ikilah pertentangan bi ajwibatin lan biro-biro jawaban. Asyaruna utawi luwe masyhur-masyhuri ajwiba ngene anal murada sak temne kang den kersane bil awaliyati kelawan sisi awal sisi kecelok kawitan. Fi hadis Jabir dalam hadis sahabat Jabir wa awaliyatun sekawitan maksud sotun kang khusus. Wa iya utawi awaliyat maksud wa awaliyatul amri kawitane perintah berhindari kelawan ngekei ingkar. Jadi maksudnya hadisnya Jabir yang memaklumatkan ya ayyuhal muddatsir itu adalah awalu manazala awalu manazala fil ingkar. Pertama Nabi kena kitab kowe aja jadi nabi tok Muhammad tapi juga melakukan ingkar, melakukan peringatan. Berarti ayyuhal mudzatsir napa awwaluma nazala fil ingkar. Paham ya? Tapi kalau awwaluma nazala untuk memastikan nabi itu seorang rasul adalah tetap iqra. Berarti sama-sama awal, yang satu awal binisbat maklumat bahwa beliau apa? Nabi. Yang satu awal pertama tugas harus disampaikan ke orang lain. Jadi sama-sama awal, yang satu awal pengangkatan Nabi, yang satu awal mulai jadi dai atau jadi menyampaikan itu. Apa tak ngomong mubalik bahasa dhisik bisa iki beda. Nak dhisik wong kecelok mubalihun anillah. Jadi keren apa? Jadi mubalik ada mubalik murada nafsi, nyampaikno karepe dhewe. Lah mubalik kok pidatono aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene iku nyampe agamane pangeran kok karepe nafsune. Lah ya ora ngono disampaikno hukume pangeran apa karepe. Aku nang dindi iku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampeikno hukume pangeran apa karepe dhewe. Iku mubalighun an hawa nafsi, ora mubalighun an hukmillah. Dan dhisik zaman era dhisik iku anggere mubalighun ahkam Allah, mubalighun ayatillah, mubalighun al halal wal haram. Iku balago anillah, iku keren apa? Ya, tapi saiki mboten, balik iku ora mesti ngono. Ora mesti bagake ora rasa kaya ngono, bangsa ngono. Mulane nabi ojo bahasa nunggu balik nang saiki ngono. Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makro. Makro itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makruh itu faqal haram. Mergo maknane makruh itu digetingi napa? Digetingi berarti maknane faqal haram. Saiki makruh itu dunal haram. Ya, makruh itu dunal. Lah misalnya bahasa dhisik buku bahasa saiki yo kacau. Dhisik iku nak cara sahabat kok takoki. Pak sahabat hukume kafir iki makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh itu faqal haram di atas haram. Mergo walakin wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal ismun kang ngaji-ngaji kang jaman mutu ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya wis penting ngaji paham.
tak terangno ya. Dhisik makruh maknane digedhingi. Nah digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak manani yo kudu mbok maknani ra oleh kok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah aleh. Jadi nak manani kudu tegas. Wa karroha lan gedhing sapa Allah. Gedhingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al-kufra ing kekafiran wal fusuq lan kafasikan. Wajib ke maknani ngono iku wajib. Lah napa manani nganggo bahasa Arab? Engko wong mikire makruh wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karoha lan makruhna sapa Allah. Ilaikum mari sira kabeh al-kufra ing kufur. Iki kufur makruh. Terus pikirane makruh kaya rokok, dunal. Kuwi celaka. Mulane ulama itu penting. Ulama lho ora mubalek itu penting. Ben ro duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa ngalami perubahan sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya. Dulu orang bernama Ustadz itu terhormat. Karena Ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darujatil ustadziyah maknanya profesor. Ini kira Ustadz itu TPG. Jadi cara orang Mesir dolan Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho Ustadz tak apa wong sing kuliah ning Al-Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al-Ustadz ad-doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya profesor, bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Nah di Indonesia guru TPG, TPA apa itu? Berarti semuanya. Tarif. Jadi bahasa itu. Nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mantel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar beli. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena ini mana wa akrahu kadza saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe aku ra seneng iku. Ya kan parah kan, utawa Rasulullah ngendikan aku ra seneng iku kan parah. Nah dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamullah, balagha muradallah. Itu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu balighu anni walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan muradan nafsi. Anak diundang ning Batam untuk sami ini, itu nerangno hukume pangeran nerangno nafsu itu. Makanya semenjak era-era modern, Sayyid Abdul Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdul Al-Haddad Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah, tapi hakikatnya yatu ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yatu ilallah, tapi hakikatnya yatu ila nafsi. Banyak dai yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwakan dirinya. Mulane ngaji ngangge kitab itu harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad, karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqan. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah aku ra mbok burohno kon maca. Jadi kowe ku pemales mau golek kamus, mau maknani dhewe terus enak ngaji debak tompong makan. Kurang ajar ning kono iku. Jadi aku asline mbok burono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine Khadimul Ilmi ya. Buruhe ilmu. Tapi yang perlu buat catat sebenarnya kiamat itu Sayyidul Qaumi Khadimuhu. Sebenarnya kiamat tetap dosa itu aku. Kok Sayyidul Qaumi Khadimuhu. Sudah di bos besar itu Khadimuhu. Tapi gue swarga di aku tak larak yakin. Tak sopan. Selain ora mungkin. Karena kabeh ana aturane ngono kok. Ora kok perkara kula GR atau ujub mboten.
Allah tetap nerangno hukum akhlak. Mesti satunya misalnya Hamdan wis warga dhisik aku karep mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah. Gak bener itu. Gak bener. Nah kecuali wis ikhtiari itu kaya Rasulullah kan masuk warga pertama gak gelem mergo nyapati Nah itu bener misalnya Hamdan kula mbus warga tandure santai-santai damaran. Mboten Gusti santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ra roh dalane lha iku gak apa. Tapi kan itu ikhtiari apa? Ikhtiari. Mun sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Iku ikhtiari. Tapi nak sonang-sonang tetep wajib dilarang itu. Kalau baleni malih. Jadi ngaji Quran tafsir ku angel kan. Mesti angel itu ya sebenarnya enggak angel gitu. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Seorang lagi menanggali periode. Kalau enggak ditanggali, wakaroha kok mana nih mukro ya takabbalallahu minna. Coba mana nih karoha di situ. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman. Allah mencintakan kamu supaya terus wakaroha. Lan makrono sapa Allah. Kok mana nih enggak bahasa makro. Mesti pikiran santri makro sing ana ning fikih iku dunal haram di bawah haram kaya rokok. Dulu bar maghrib hukumnya apa? Makruh. Kacau. Jadi kufur itu makruh. Orang anti haram. Kacau gak kira? Kacau. Mulane cara kula sampean nang korek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket. Mangko rafil Quran biro ini falyatabawa maq'adahu dan orang yang ngomong Quran nganggo pendapat iku pisen tiket sitok neraka. Nek cara kula mun ngandel kula. Nek iswani mulang tafsir, mulang nganggo kitab wae. Berarti ki mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kowe ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nasnis nosus seminar tafsir tanpa kitab. Yo kowe ngomong pendapat tentang pendapatnya pangeran. Menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya. Bisa kok ora karu-karuan. Piye syariat kok menurut cak kudu dislamno. Mulane ku Quran mek hadis iku ora sakral kan Quran mek hadis terus muni menurut saya. Piye? Ya ngono kuwi mustami'e kadang mantuk-mantuk. Iku rodok kabeh yakin. Aku ora muni rodok ana terusane. Aku muni mau rodok tok. Engko nambah riwayatno cara rodok gendeng aku ora tau muni ngono, mau muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sanad. Mulane kula mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khabir, Khulasatul Takrib, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika nyun sewu tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya terus kula nekuni tafsir yo ono pantes. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani itu mulai masalah ya. Ya kiai ini ahli tafsir muridnya maca mabade kan. Lah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinannya itu kenemenen utawa tawadhu. Nah itu ya nak tawadhu ya wali, maksudnya ya wali. Jadi kena ana muridku kok maca mabade pesolatan niku tawadhu, napa? Tawadhu ku wali, napa? Ya maksa kusnudon kudu dipaksa, dilatih. Kusnudon kok terus tak telitine Gus, yo tajasus dosa, tajasus iku dosa. Soale tawadhu. Lho kula nganti sakniki kula mucal Islam Taufik, nganti sakniki mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Islam Taufik, angger khatam kula baleni ya. Karena wong kudu ana tawadhu. Ya wong kiai sak kowe ora maca Islam Taufik, aku lho cek maca Islam Taufik. Kowe kok maca muin lho. Akeh mau kuwe yakin. Mau terus cilik-cilik kok mau kok. Bener domire hari pertama tok. Mergo disinaoni bari wis domire ra karo-karo. Cuma muridnya goblok dadi ra salah ya.
Jajal sing ngrungokno padha ngalime ora. Piye to ora karu-karuan. Jadi kalau baleni malik. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah dulu istilah mubalik itu sakral karena balighu anni walau ayat. Dulu seorang mubalik itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubalik itu sebagian besar, oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karpe diri. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian dibayar, mesti nyindir panitia ini saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah wa dai ila nafsi. Aku ora ngukumi lho, kowe dijawab. Itu zaman Said Abdul Al-Haddad pun sering duka. Kam min da'in yadai annahu dai ila Allah tapi hakikate da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah ya niru Mbah Mun, niru wong saleh-saleh. Sa'alime Mbah Mun nek mulang nganggo kitab. Paling ndak kaya kula ngeten iki kan. Kowe cek eling, ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang Abbas saya. Said Muhammad Jafari ndak karangan saya, karangannya Abbas saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Saya Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asas. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa. Kan jelas versi beliau. Tapi nak gue tanpa kitab, mau. Wong mulangi Quran kok menurut. Itu piye gitu kayak. Kowe apa ngaji Quran, apa ngaji menurut? Mungkin udah orang mikir, narap dua ngomong tok lok ini orang mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodoh tersinggung ora karepmu, pokoke iki. Bokudil hakka walau kana murran ya ora ros, pokoke ngono aturane. Cukuman ya namanya tafsir menurut. Karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufassir modern sekalipun asal beliau kredibel dipakai ulama kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita pakai Sayyid Abbas tentu ya kita pakai Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al-Ibris, Kiai Misbah Al-Iqlil. Aku kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al-Ibris, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al-Ibris itu ditulis di pondok sini, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritani, kalau ora tau krungu ngono kok cerita, pancen ra bakat krungunan. Al-Ibris itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerja sama Menara. Lah KTP rak mondok rene coba Mbah Nawawi. Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi harian ngasine nomor kitab apa. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di Tabrik kita Damar. Sing cerita kula nggih Bapak zaman Sugeng, Mbak. Bapak cerita dhisik Kang Nawawi ku ning kene iku pas sampai nulis nopo. FB-nya buatan nonton komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan. Dulu Raden Asnawi nulis ya, sebagian di sini. Di mulane kula niku diutus Mbah Pang ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku juga ngaji wong sepuh. Kula dipaksa Mbah. Ayo ana hikmah iki dipaksa. Terus sing musuh Hamdani Ali serang ra gelem. Urung wis dosa. Ya wong kiai kok diatur sing ngatur kok dosa. Wae anggere tak luwih tuwa iku karena kalau mau ning ndi yang gak pernah tuh jeng-jeng aku ora oleh cara hukum adab ora oleh. Cara hukum adab saja wong bodho ngatur ngalim hukum iki. Jawab. Jawab kira-kira haram atau halal? Jadi wis tak maklumat to, gak pernah sepuh iku ora. Mulane sak kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nah iya kowe iso uladab. Wis pokoke keliru. Saya sing utus bapak niku pernah mbah mek kula. Ini mau jadi keluar cerita, terus sanad itu harus dijaga. Nah, sanad itu harus ketika Ki Bisri so maknani Ibris itu sanate itu dua guru, sing sekaligus mertuane, jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair wae Mbah Mun. Intinya enggak lain dari sarang, mau manggone ning Rembang, tapi hakikatnya yang nopo sarang Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga sarang. Keluarga sarang hakikatnya ya ora sarang, tapi Mekah. Iku Mbah Mun jenenge Ahmad Suhaib itu ngaji mbek Sayyid Umar Sato, kakake Abu Bakar.
Jadi ilmu sing digawa hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas sanadnya nopo. Kata Mbak Rawani dengan makna seperti itu hakikatnya Mbak Munawir. Mbak Munawir hakikatnya guru-gurunya saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini harus kita jaga. Nah saya ini usum, wong Quran kok ditafsiri menurut mata ini. Amit. Sing amit-amitnya sing rungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk pencermai semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wes ngono kowe ngundang pisan. Ayo. Nanti wong-wong do mlete kok gara-gara ngundang ya to, cepet. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora mbok undang, gara-gara mbok undang. Kowe melok dosa to. Nek gak duwamu ini ora ngaku. Ya, tapi kece terus dendam ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, bar ya wis. Sepuro. Tidak buat ini tak. Ada ngamuk, di bang tak lapor pangeran kemanten dong aku malah repot. Kalau nak gelo be uang ada ngamuk. Nak ngamuk itu kan kalau orang mesti mandi. Tapi sekali kalau gelo be pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing Quran kalau sholat wah itu bahaya. Kemanten maksudnya. Jadi mulai juga geman tukaran be wong para pangeran atau be hamdani maksudnya ramal di bahaya. Pokoknya tukaran be wong sing dongane mandi ku. Tapi buku orang pati gelem donga ben donga maksudnya ora pati yo. Tapi kalau mengingatkan mbok yo yang jelas jenenge Quran itu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukumnya Allah. Lah kita tidak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah tidak bisa diduga. Makanya Nabi ancamannya mangqala fil Quran biroi sebagai riwayat fa'asoba. Nabi itu pernah dawuh fa'asoba. Kalaupun benar itu tetap saya tabawa makadahu. Itu kalaupun benar, apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa'asoba, tapi sebagian riwayat itu fa'asoba. Kalaupun benar, itu masih faljata bahwa. Nah, makna di Quran orang angel, sampai bikin misalnya Fatihah paling terkenal. Tak warai gitu. Mereka potensi salah. Apa wis salah, orang potensi, banyak wis salah. Fatihah surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ini wajib ngene. Jadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, rungokno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, bayangno. Bayangno ora tenanan, kok nek kowe meni tenanan kok kowe bayangno Allah dijihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemune mesti tapi ora oleh. Muni mesti ketemu iku bang memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham ya? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah ya khulufi, maka anen kan Allah bertemu. Ente jadi wong alim ku ya angel, dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah dadi wong bodoh kan enak, Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngrasa dosa santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah la yaqulu fi makanin. Allah ndak nempat. Guru orang alim ora kepikiran. Jadi mulane orang alim ya baru kamu ora kepikiran. Tapi nek wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi bila kaifin walan kisorin. Mesti ditambahi ngono. Tapi aja mbok bayang. Mergo kuwatir kok ana jargon Allah bertemu. Mana wong alim nak nerangno mesti langsung double. Nabi ketemu Allah tapi bila kaifin walan kisorin. Mergo Allah iku la yutaka iya gak iso di bayangno mergo Allah la yutaka mislihi. Wes dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi, itu kira-kira pas ngekei wahyu, pas Allah ngekei wahyu kira-kira kalimatnya bi. Mesti Allah marahnya ini. Kul ya Muhammad, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah. Tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi yo kalimatnya Allah. Rungokno ya. Nah gak ngono ya salah. Ya kok ora salah piye? Misale Allah ngendikan Kanjeng Nabi iya kana budu, berarti Allah sing nyembah. Memanani iya kana budu iku bocah kok diware ra paham-paham. Paham? Mulane aku wedi kowe iku paham ta ora? Lho ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis sampeyan ora perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kula nganti saiki biasa ngetes. Njen kula latih awakku. Kula sering ngono ning anak bojoku.
Aku nganti tua biasa urip dhewe. Kalau nganti saiki biasa ngedusi anakku. Sakniki anak kula tak ajak kabeh teng mriki. Yo biasa tak dusi. Kalau bayang uripku dhewe. Ilmuku tak ikhlas nang pangeran. Jadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumah dhewe biasa. Anakku ya mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani hamdanya sawet wis ati. Terus disowani wong diluk ribet ngono ribet. Pokoke mulang wae. Tapi nak Allah negir mulya pancen adate Allah ning wong sing gawe ilmune pangeran iku mul wiling-wilingan. Tapi coba imani wiling-wilingan. Misale aku ora mulya ya ora pantes. Wong gawe ilmune pangeran kok gak mulya. Nek mulyane tak nikmati kula kuwatir ganggu ikhlas. Jadi wong alim itu bertarung dengan dirinya sendiri. Ya ana sing lulus, ana sing ora macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning nabi marai, tak ulang lagi marai. Mulane kul ya Muhammad iya kana itu. Terus Nabi baleni iya karena itu. Ya pancen gawe pangeran tapi marahno ning Kanjeng Nabi ekul ya Muhammad iya karena butuh. Katakan Muhammad iya karena butuh. Terus Nabi baleni iya karena butuh. Lah nak kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jejak? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufassir ngendikan wa yuqaddaru qabla qawlihi ya kana butuku lu tawakkul. Sebelum iya kana butuh ditakdirkan lafaz kul utawa kulu. Kalau kita semua hitung kabeh umat Muhammad munio iya kana butuh. Mergo nak langsung kalamu berarti Allah ngendikan iku nek Kanjeng Nabi iya kana. Ayo kalau Allah kok nyembah dong ya. Niku nak arang nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi sebagian ya jog ngaji iki. Nggih. Lho dong aku ya. Senajan aku ya kusnudon kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi kusnudon niku ya maksa. Delok potongan ngene iki kusnudon niku maksa. Tapi maksalah barang apik, kusnudon nak barang apik tak lakoni wae kula kusnudon. Tak niati kita jidul ilm. Jadi ora iqtaul ilmi tapi apa? Tajdidul ilmi. Jadi aku ora ngeke ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubah. Nglaline ya tenanan. Bangun omah tapi sangka wis. Jadi mulane ulama itu penting. Ulama itu sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus tidak. Iya kan nak butuh mesti ditakdir. Kul ya Muhammad. Iya kan. Iku tuh kali aku ngomong be anak kula. Kula dia anak jenis Hasan. Anak kula lanang jenis Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Kan enggak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Anak kok tak arani. Bapak, tapi aku ngelatih anakku. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning murid-e, "Cung, aku iki gurumu." Terus murid-e nirokno. Lah tapi nek murid kowe guru, jenengan guru kula. Lho ya kan kacau. Ya kiai ku rondo, aku dari guru. Lha iku penting lho tapi wong maca tafsir ku nak ra wong alim sing mejiwa ya ora roh. Wa yuqaddaru qabla qawli iya kana budu kulo. Maksudnya wa yuqaddaru lan den takdirna qabla qawli iya kana budu apa? Kulo lafat kulo. Kul iya kana budu. Nah ngono bener mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah baleni ku wis Kanjeng Nabi iya kana. Tapi tetep iku kalamu wong sing nglatih. Allah. Dong ya. Awas. Dong. Awas. Mlebu rokok dhewe semece aku nang. Mau aku ora duwe niat mlebu rokok bocah. Pokoknya anak idagani aktivis wae mantep. Ya jelas ya. Mulane kula nu bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir ora ana kitab itu piye? Wong sing mondok puluhan tahun ora mesti alim, ora tau mondok terus mengkaji tafsir iki. Kowe husnudzon kok haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung kan. Kowe milih dia, husnudzon apa husnudzon? Husnudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon husnudzon. Ayo jawab ngaco. Apa? Apa bainahu ora ana hukum bainahu. Ayo milih dia. Husnudzon husnudzon. Syukur. Wah,
waktu sudun kamu yakinkan. Amin lah sih. Mau milah. Apa? Suudon ini raimu teman. Iki bakat suudon. Oh, suudon ya kenapa? Suudon tapi dibahasa ikhtiar. Oh. Bahasa lu saya suudon itu. Jadi ono wong ngerayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibarasano suudon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Oh, ikhtiar, hati-hati. Ya, ngono ae. Bahasa lu saya suudon itu. Ono. Tapi kalau pastikan, kalau nu syukur dengan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiatnya Mbah kula, Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah, Mbah kula kandung niku buang dihormati teng Kudus. Wah, keluarga beliau paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem, ibu yang Kudus. Mulane kula nu di daerah Lasem, di daerah Kudus. Kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besar bapak niku yang di kampung Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmorogodi hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kalau buatan memastikan rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Lan kula yo rada sekti, itu cara sanad itu harus bener. Kula ngaji teng Mbah Mun, sapa sing ora jadi wis bener aja ora lajur iku. Semule masalah murid kuwi gitu. Ya tapi yo zaman akhir zaman ben iku rame-rame dunya no. Pokoknya tak warai, aku itu duwe jawaban. Aku wis niru Sayyidina Ali karramallahu. Jadi sebenarnya ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madzhabe sinten? Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, itu anak gue apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin anak gue kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai, caranya ngeles no. Jadi aku nak takut ya. Kowe ku bener lah iya. Pas Mbah Mun dadi kiai, muridnya kados. Pas kula dadi kiai. Terus dhewe. Jadi aku duwe jawaban ngeles no. Ngeles kuwi do, politikus iki lho. Mulane Sayyidina Ali ku seneng pinter tenan. Ya akhirnya kita takok kelakep. Wah, menawa yo asem takok barang. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mergo pas beliau mimpin, umatnya kaya aku. Mesti kaya aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya kaya. Ya itu. Anak kowe melarat ya ngono. Zaman mbahmu sugih, iku mergo buyut elek suwe. Anak pas kediman ke melarat ya wis akhire karen terus. Buta turunan ke-8. Dunyane buyutku iku 7 turunan gantel lagi kok melarat aku turunan 8. Pas entek. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh, biasa turunan ke-8. Tapi itu mriki turunan ke-8 sing alim terus kuat. Gus Koyo Mbah Sal itu sak ndure. Nggih to pondok niki kan mulai misalnya mbok hitung. Kula ibu Mbah Sofia, Mbah Hafsah, Mbah Maksum, Mbah Soleh, Mbah Asnawi Sepuh. Kula pun ke-8 aman ya. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh ya, duriatam ba'duhan apa? Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turun ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Said apa Fakih Muqaddam sama Kanjeng Nabi pun kuatah aman apa? Jadi mitos itu bisa dilawan, apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Mau iku malah parah meneh ora nganti putu. Nak sugih malah akeh meneh bae sugih putune melarat. Mergo dunyane tindakno bapake. Itu akeh meneh. Wae kula suwun ngaji niki rileks tapi kula suwun
sanad itu dijaga. Napa sanad itu kula nu setengah apal kitab Said Alawi saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir. Khulasah karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain paham saya hafal Quran sehingga sering diminta meneruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya belajar. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu? Kang Ali Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau tidak nyarain At-Taisir fi ilmi tafsir jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak, termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kabundut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa? Faidul Barokatnya Mbak Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir. Dia qiraah apa? Sapa. Sekarang tuh Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraisy, ada Bisofu. Jadi Indonesia itu kan anggen merusak mulai rusak jamin. Iku barani ngamuk ya ngamuk, ora ya ora, semua ngomong wae. Kena tersinggung berarti cawe itu tersinggungan itu. Dielekno kok tersinggung cawe itu. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sopo sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al-Azhar itu Pak Quraisy, Gus Yofur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustaz Ikhya. Ya seputar orang Indonesia. Mulai ini masalah PR bagi generasi ini sampean. Kita harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali. Mesti mau niru sinten? Terus gue tak dokumen jawaban itu, gue siap-siap udah gimana nak gagal jadi kiai wis jawaban itu. Muga-muga ora gagal. Yang jelas kalau pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu senang. Dulu saya tuh ya tak rapati tak perhatikan kok ada wayu qadaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Baru tak ngenangan iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikan iku nek kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora darani ngendikane Allah, mau wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu aku. Akhirnya mufassir pinter ya mau. Sebelum iya kana budu ditakdirkan kata qulu. Jadi bre Allah ketemu kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwarikul ya Muhammad iya kan aku. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tiru. Sehingga ya sudah ketika iya kan aku ya di Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Loh ya toh. Ketika kita sholat iya kan aku pelafat kalimat itu ya kita kepada meskipun asal usul itu tentu kalam. Paham? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah kok maknane ini piye dul paham? Dong ya. Lah mosok Allah ngendikan ngene ning kowe. Ihdinas siratal aku dudono dalan lho. Iya to, kuwi tak karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho cung kenak donga tak warai ihdinas. Terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas tak salah. Dene wong sok kowe medeni wong. Tak terang bolan baleni. Mulane ngaji tenanan. Jung gedekno sowan ora tau ngaji. Aneh-aneh Jawa. Senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jalu itu ngene dukun. Soe kewabene hadis-hadis ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilati dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Jadi gue sowan-sowanan itu saat itu eman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa enggak? Ya. Masuk sowan dokter saja. Dok ngopi dok. Ini orang profesional.
Gue sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsinya. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula nembe pegantan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan koyo aku, keliru bojomu lagi minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama wis terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab. Kowe lapor aku, bojomu minggat mesti tak jawab ngono. Terlambat, goblok bojomu kamu. Enggak baca fenomena. Mestine rai koyo kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua ketiga. Ya iya, jadi itu keliru. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwen. Kesangking mangkel gue mesti tak jawab ngono. Mulane ora tak takok ngono, maka iki tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma. Saya punya tamu seseorang itu sering sowan Mbah Mun, tapi nggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun apa? Nggak bisa nerangkan. Ternyata nggak pernah ngaji. Jadi misalnya akatan ke situ nunggu, kok sowan jaminan ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi tidak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Wopur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang nggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akatan. Tak takoki yo pas. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Ya kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang bijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa tuh? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya sowan pas. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku jelas aliran kita juga. Ayo coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun. Tidak tahu. Ya karena kenangannya sowan itu kan kecenderungan ngendikan bahasa basi ting bunti jam pinten saking dalam kan kecenderungan yes. Ya, misalnya ke sowan aku misalnya Hamdani sowan piye waras sama tak apa mesti ngono nang Jawa Timur malah cek urip tak malah nak ketemu kancane lho bojomu cek kirung bojone ning pasar kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawe-dawe Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang. Tapi kalau sowan, tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke lu pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah, itu apa-apa. Lah seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain tuh, wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah Pak. Gitu maksud saya. Paham ya? Lalu bayangkan misalnya wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Itu bayangkan wong paling goblok. Kemudian nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagungan. Apa ya Mas Wan bangun ngeteni bar ngaji? Itu lucu kan? Nah, seperti itu enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu eman, kenapa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di Masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang. Itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan. Ya, untuk Syawal ya masih normal lah, teman. Kalau di luar Syawal mau sowan tok.
Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka. Kowe ora usah nyalami template, ora usah macam-macam ngaji wis. Soal nak butuh jogo etika, jogo waktu, jam pantas, jam etis kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di Kulon itu justru membantu karena kasihan. Saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak tahu ibunya kenangan apa tentang mazhabnya Mbah Mun, nggak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu. Artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1 jam setengah. Itu betapa detailnya, ya, kira-kira betapa. Maksudnya detail itu wong sing paling radi latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas dibangun cerita Rasulullah Muhammad SAW itu sakhian, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan potong kamu kok sabar. Mergo dia kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah urung amal. Paling gak kayak mulai ku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua medhit neh lah rapopo. Pokoke pas bar ngaji dina Ahad isih anget iku lomo. Kok Senin lali medhit lah rapopo. Kok Ahad neh ngaji eling meneh lomo meneh. Kan lumayan maksudnya gitu kan. Mungkin pas-pasan wae hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif kan. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya suwan terus tepaan nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak sing kebetulan yang tidak ngendikan ndak kamu coba kenangannya apa coba. Mau nyemak dawe ya ngendikan London sama tamu yang dekat, mau ngeklaim tuh ilmu kamu udah denger ya kan. Ya akhirnya kegiatannya ya ngentekno jajan. Niku ora suudon suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudon. Macam yakin tenang di ngono kejadian. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan nggak apa-apa. Tapi yang pokok itu, sama delok tengene Nasaihul Ibad. Yahduru nama jalisal ulama, fi khilafil zikr, fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majlis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajak. Terus Imam Ibnu Hajar Al Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu apa. Qul hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur Jibril datang terus tanya, "Ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam." Artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko takok kanjeng Nabi piye kabare piye. Terus Nabi muni wah sofatul khair ya salam. Ora ana dol-dol hadis ora. Iki aneh-aneh wae. Nah ana mau nduk yakin. Wah ana tak ora aku ya ngger Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya, misalnya kulo suwani Hamdani sebuti Gusti ya, gak sehat gak mau iko ya. Takut apa? Lebih kayak sehat. Ampun sehat orang dugi mriki, malah ra karu-karuan. Ya nak teko ning ngaji kan wis napa? Wis entuk ilmu. Coba kula bayangno, kula niku es kecelok wong alim. Niku anggere sowan Mbah Mun, iku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilmu. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah sama sih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidun. Tiap ketemu saya mesti, "Iya kitabku." Sebuah waca, tiap ketemu mesti tanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoi urip pembiye iki gak tahu. Mboten ya mboten nate takriri. Takok bojo kula ya ora nate, kula ora tau bakat. Wah, tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa.
Karena tadi eman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqil dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama zikir itu nyon sewu mboten wiridan mboten dibab itu majlisul halal wal. Kecuali itu ngendikakno tiyang tarekah, yani zikir itu ya zikir istighosal. Jadi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya itu Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalna. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Itu nih ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib ada halal wa ada haram mesti litaftaru 'ala Allahil kadzib. Kowe geman mulang halal haram nak kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nak kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru 'ala Allahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji sithik, pas pisuwanan wae. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Ya cara kiai aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rembugan ndi. Mbok yo mikir. Sing utang sapa cek aku takok. Sing utang lho. Ayo terus kiai bocah. Seputi ya itu utang kula kabeh. Kadang nek apian ya bebo mikir melok prihatin asline yo mantul ora urutane iku. Maksud kula adat-adat seperti itu kula cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya. Tapi kula nu sakake. Sakniki kita wonten tiyang alim kathah, sing enom nggih kathah wonten Gus Yofur, Gus Koyum banyak lah Gus. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada sedikit sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Desa Roni banyak lah. Boyo datangi pas majlisul ilmu. Meskipun kita kadang-kadang soal. Misalnya sak jam nerangno ikhya, wis kira paham lah, potongan ra paham. Kan tetap ada kalimat sing nempel. Salim Abu Ghazali ngendikan dunya iku masratul akhirah, dunya itu tanaman. Wis sithik lah kenanam terus eling was. Nanam kairut lah telolah sementing duit tanah. Wis ora iso salat sewengi ping 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal ape turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal ape turu wudu, iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai teng pondok nganti sani. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah keren. Memang Nabi nasihat ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata anak ditegir mati mata alal fitr. Jadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape. Tuh. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 bar salat apa ape turu. Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai itu kok wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasep itu para pangeran. Itu mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula anak-anak kula paling wedi nanti kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah? Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madji akuma. Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini baca. Coba sekarang sampean bayang. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Muka-muka ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya, kok ada promo. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid
baca takbir. Saya tuh punya wiridan mau tidur juga banyak, ya apal. Bukan apa, apal itu rakrono sering tak apal loh betul. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini, Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' khaliqal habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an. A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha. Antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Itu apa? Anggap itu tak waca. Karena tak anggap Gusti kula turunlah wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula ora mungkin jaga terus kula wae turu nggih turu. Sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula semuanya yang jaga. Makanya Nabi itu kan bismika wada'tu jambi wa bismika arfa. Nah donga kan mau roh bismika wa mahya bismika. Iku donga ape ngaji ra donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji. Napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika. Lha niku donga ape turu. Lah yo kena ngaji turu. Jadi ana kiai itu saking mangkel ya. Niku anggere santri ngaji kudu. Jadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. Jarang yai terjuari bismika Allahumma ahya. Terus orang muridnya sing nyeletuk. Yai niku donga. Turu. Lah yo kena ngaji turu. Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki ya mbok aku barani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu ada dongane. Wong tahlana futuhal arifin. Ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. Allahumma bika wa sampai terus bika wadhu jambi wa bismika arfa. Aljak tudori lamal jawalaman jaminka illa illa terus tuanya. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare yo. In mutta umumnya kayak gini macam mutta pemitta. Pokoknya ono sing maca mutta ono sing maca apa? Mitta. Kan Al-Qur'an 2 kali. Fala in qutiltum aw muttum. Tapi sebagian ayat apa imitta bahumul khalidun. Jadi mat ya, ana apa imitta ada yang mutta. Mergo ning Quran apa wala in muttum aw qutiltum. Tapi ana ayat apa imitta. Jadi malane macane oleh 2 kali apa mutta atau apa? Mitta. Fa'in mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah. Mesti ini kita kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudu terus baca doa-doa. Kayak apa Rasulullah SAW? Dan misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudu. Wudu ra kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Supaya wudu dengan suci terus. Ya mau terus tuh. Jadi kula nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Niku sarawil celana. Ya celana tidur napa piyam. Kula nu di celana niku saking seneng kula celana itu. Kalau teng Madinah gitu buat kata celana piyama tidur. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo hibbu Ibrahim celana itu pakaian kesayangan Nabi itu. Dan dhisik Nabi itu nak maro masjid mesti sweeping celana. Mergo yo mau turu sikune dangat dadi iku. Mulane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu ku celana ana aja sampe diuti farjau ila sama." Saking malaikat langit ape delok padha roh iku. Serata diterangno ngene. Pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis di farjau. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamale santri. Pas kontrol. Rasa kok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel apa? Sarawil apa? Celana. Ana celana diarani hibbu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad karuan anit tabi' millata Ibrahim. Mulane kiye-kiye kuno iku zaman rohan kiye-kiye kuno hasib wis sarungan lah. Celana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia iku celana resmi, celana piyaman. Kulo nu kata
Iku wiling-wilingan. Karena tadi paling tidak terus keling ngambil celono piyama niat ala millati napa Ibrahim. Dan aku turu ngono iku fa in mutta alal fitrah atau fa in mitta alal fitrah. Nah iki contoh, misalnya kayak ngaji kebetulan bangun terang ngono kan yo lumayan. Misalnya kayak hadis rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apa? Kalau mau bangun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu wis. Nah tapi nak kowe sowan. Ya tadi gambaranku kebetulan yang tidak ngendikan tidak Anda apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ana sumbanto, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ora terus ngene iku kelakuane ora ngono iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Yo marani yo adat-adat ngono ku marani. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno. Jujur. Dong ya. Summa nadzartu ila sama faidan wa yakni Jibril terus wau dijawab ana awaliya napa? Awaliyah risalah dados kalau Iqra iku awaliyah nubuwah. Nah ya mutatsir awaliyah napa? Irsal atau risalah. Itu sama-sama awal, yang satu awal maklumat kalau Nabi adalah seorang rasul, seorang nabi. Ya ayyuhal mudatsir adalah awal Nabi sebagai nabi dapat tugas. Mergo tulisannya ya ayyuhal mudatsir fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lakinil ulama ajabu an hadza ta'aruf bi ajwibatin asyaruha anal muradil awaliyah fi hadits Jabir awaliyatun maksusah wa ya awaliyatul amri bil ingdar ay awalu ma nazala risalah yaiku pertama ono dudos ingdar nganggo ayat ya ayyuhal mudatsir wa awalu ma nazala wa awalu ma tekawitane perkara nazala kang tumurun apa malim nubuwah. Pokoknya sekali asar kalau ngaji pun terus kalau proses tengkajen ini kira awal kalau ngerti lari-lari daerah. Wa awalu mau tekawitane perkara nazala kang turun awal nubuwah iku Iqra bismi rabbik. Wa hadza utawi iki jawab sayyidun kang bagus sadidun terbener. Iki dawuh Sayyid Muhammad itu jawaban yang selain benar juga pas. Corong Jawa yo bener yo bener, corong Jawa yo bener yo bener. Sayyidun sadidun, jadi sayyidun bagus, sadidun maknanya apa bener kalau ya ayyuhalladzina amanu taqwa terus waqulu qaulan sadida maknanya bener. Wajib lan jawab padung sebagian ulama bi anna murad Jabir ana suratan mudatsir awal suratin kawitane surat nazalat kang tumurun apa surat kamilatan hale sempurna. Wa hadza utawi iki layu arifu iku ora bertentangan apa hadza anna Iqra sak temene Iqra atau anak Iqra iku awaluma nazala mutlaqan. Kok Iqra turun tapi buatan sempurna namung Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam terus selesai. Terus Allah ganti ya ayyuhal mud. Nah apa saja al-mudatsir ku Allah nurono sempurna. Berarti apa? Awwalu mana jala suratan kamilatan memang ya ayyuhal mudatsir karena ketika Iqra turun tidak sempurna. Itu juga jawaban. Mergo li annaha karana sak temne surat Iqra iku lam tunzal ora den turna apa surat Iqra kulluha yasgabane Iqra bal nazala balik tumurun min sangi Iqra apa sadruha muqawitane Iqra mesti 5 ayat ngantos apa allamal insana malam ya alam al-qaulus salis anama awalana nazali wal fatihatu fatihah sebagian ulama darani pertama sing turun iku nak kula nu cara oleh milih seneng kaul salis cara kula oleh milih tapi berhubung ora umum dadi kula ada kitab budi sak beto-beto. Niku pembela kaul nak pertama sing turun niku Fatihah. Tapi ke melo-melo. Mari sok alim. Lah alim tenan ra apa kan nak sok. Nang kitab sing sak beto-beto keterangannya meyakinkan karena nabi itu sebelum jadi nabi itu sudah punya adat sholat. Setelah jadi nabi ya punya adat sholat dan mau tidak mau di sholat itu harus ada Fatihah, maka Fatihah enggak dibicarakan karena sudah saking ma'rufah. Masuk akal kan? Dan Fatihah turun Nabi sholatnya nggak gopo. Tapi ke melok-melok lho. Ora iso nerangno malah kacau kabeh. Mari Al-Fatihah.